praia, tá? Бүгінде біз біргеміз деп металлургтер қаламызда, Теміртауда барлықтарымыз қосылып, біздің республикалық мемлекеттік қайырымды істер акциясына қосылып тыс қалмадық. Бүгінде халықаралық әйелдер күні қарсаңында Теміртауда мұқтаж азаматтар, енді әлеуметтік кішкене төмен азаматтар, көп балалы аналар да осылар да бар. Соларға бірігіп осындай аз болса да көп көретіндей көмек. Бүгінгі мерекеде құттықтап келгендеріңізге рахмет айтамын, өте қуаныштымын сіздерге. Мен Қабылбаева Илья, 6 баланың анасымын. Барлық әйелдерді келе жатқан 8-ші Наурыз мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Біздің құрметті, ардақты аналарымызды, апаларымызды, әтелерімізді, сіңілерімізді, бүкіл әйелдерімізді шын жүректен осы халықаралық күнімен құттықтаймыз. Барлықтарыңызға бас иіп, еңбегіңіз үшін, сабырлығыңыз үшін осылай әдемілеп жүріп, тек қана алдарыңызға басымызды иеміз. Рахмет, мереке құтты болсын.